Mshukuru handani no pvosha marahaba, utukufu ne initiative irenga inu, mwananyaho, mpara Hamza Othman, eza pvili ndo usana ritowe le gori linu la fitna, ikao surtout ndo wandru zatru wananyasi walo Paris, djumwa e réseaux sociaux ze ndrongoo za ndrabo zindji, zindji ikao kazitsulingana nasi, kazitsuwalingana nao. Mwanadamu, mdji wa Mbeni ne ntsi ya Mahame, riparo djihundra mkiswa mdziro dja unu wakati wa Liswalihi, na mrehemu, zene 75, baada rarenge istiklal. Ridja ridjikutuwo hunu ya Mahame wakati wa ngasi watoto sha ngarishilao tarehi, rirenge magari ya sirikali, ridja hunu ri. Ndrongoo zindji zindji zatsudungana no binadamu, ika ajali ya wandru watsanu, Liswalihi habalemba omwatsi ya heli jeshi la Mbeni, ufumu wandru watsanu. Zindrongoo izo, ngasiwa na zijana watiti, sa zibaki tarehi, be nge wandru wo kwadja paro vumbulwa tengoni wafanywa tahalili, wavumbulwa. Sha ridjombo kabala nda wala bahi, karitsina uka tarehi ndrongoo hama nda zila zidjiri, harumwa mdji watru, au harumwa ebavu yatru. Pvo nge kwezi, ridjo wono ukaya ni wananyasi mlo pvondze. Ikao, ngamtsungo utuhumu ndrongoo mbi, ne daula ya hatru. Djwandza mnale shetwani, mwelewe ukaya, ze réseaux sociaux zinu, zinu zo amba kweli sha zintsi zo manisa wanu. Namwone zapvira Rwanda, Mille Collines, radio za Mille Collines, uka Rwanda wadjadji bwana, zo kabila mbili, Hutu na Tutsi. Des milliards et des milliards za roho ziwana zifu. Mwone zadjiri za Liswalihi, li hasara. Zo ndizo radjwandza revite leo. Na de mwalu Mbeni, oharumwa amani, atsahwa shari shindji. She madhwamana alo pvanu ngwakingiyawo amani ukao mdji unu. Ngasina mashindano ya siasa, sha ngarombo Mungu Mbeni ibaki Mbeni, karidjaka udjarike madhwamana wangamizo mdji wa Mbeni, au rizamiso ntsi ya Mahame. Yo tsi ndero lingu yari nikao, unu pva ume rani kwa ole, oni Mungu. Sha ngaridjuru hapva nrende mahala hundrwa djina mau. We place izo ngadjudja zirengwa na ndrwa djina. Saidi Hamidou aka préfet, Ali Ridou aka préfet. Wandru wendji wa Abdourahmane Hadji aka préfet, ze tarehi ndo hakimu. Pvo nge mimi ngamumtafadhwalini. Kwezi mwelewe ukaya, e rôle ya hatru nanyi yo ndzima. E amani, hauka, eka Mbeni pariya. Apvo Paris pariya. Apvo Marseille pariya. Haukaya, 50% ya population ya Mahame ngiyo Paris, yo Marseille. Pvo nge ridjo mtafadhwali. Mashababa mandasi. Mdja Paris mdje msome. Mdja Paris mfanye hazi msaidize famiyi zahanyu. Namwambe kweli. Paka voti, weshuwa Mnyezi Mungu hafanye shuwa hahe. Azali havotewa. Direct. Kulewa. Baada wandru wendji wahe midji na makandida wendji, wapvaze nyumba zao wazilaza. Pvosa husana maharibi, wandru wakana tumuambiza. Iyo, yede yanika Imamu Azali, pourcentage ya 60, na pvoko yo, harimwa makandida wakushindana naye, ni mdru aridjo hawamenyele makisi. Europe yo kawaida, pvanu yo tsaibu harimwa Europe, ho wanise Afrique. Hauka ini sa ridjo ka unanimité continent, apvo ngwadjo, ridjo handa rawone, ridjere, rikena monnaie unique, ridjere le gashi lahatru, mtsulwazi ke continent Afrique pvapvaha, Eldorado ketsi harimwa zi za shiarabu sha ngiyo en Afrique, Angola, Côte d'Ivoire, Gabon, Afrique de l'Ouest pia ngiyo gashi. Hata hunu Afrique de l'Est hatru harimwa e région de lac ya Dar es Salaam, ngarambao Komori pvanga ngasina gashi na gaz. Donc, apvo wazungu lazima watre fitina rimane. Mshala ule gashi laka Angola. Kadjona Savimbi na wala, ishele laka Tchad. Tchad umaniswe maranyi wa wanapvo, unelewa? Hata na pvala, da une majirani wa Libye, na pvala ila gashi, sha waka wotidi wani. Pvo nge wazungu, wadjo djiwari wane, kikawa, kwa wakati wewo, wadjo baki ngwadjo ka washashi, ngwadjo djo renga le gashi lo wa exploiter, ridjuwe rife. Donc, apvo sisi nde ra lazimu e continent africain, au sisi ma africain wasi, au ze régions za Afrique de l'Est, rina ndrwa kwena bavu la huna mkontsi, wafikiri amani, ne ze madini zinu zikao pvanu na 2020, e Komori nge fikiriwao ka ngwadjo ka ma producteur wa pétrole. Iyo tsi ndrongoo nyangu. Hauka pvo ngandzo raisi bali, karina udjo handa rarenge mndru andzo afundishiye. Djeri mwandi, ngalazimu raisi ama Imam Ghazali. Kahwesa ngena compétence ze dossier zinu, ngwelewa ze ndrongoo zinu. Donc, yarudi yadunge e daula inu ye mishindzi ya ihantsi inu, ritsendze ndro no kaya, ngaridjo hasulu 2021, za appel d'offre, izo za appel d'offre internationaux, ziko pare mashirika mahu yadje pvanu, sha ngasina daula fort, ikao karina pvanu nkodo, kapvana fanywa guerre civile, hauka henu wandru walo na gashi en Afrique, wazungu utrindi wa wanisa wa wana rangu, wafu, wabakasha shige wadjuli, kapvatsi namna hata inge mwana mtiti. Leo kampanyari yo génération ya Azali, wowo ili wende Maroc mwaha mdzima, wasomeswa ne daula yahatru. Warudi wakadjuwa kausoma harumwa likoli za urebeli, sha wafanya likoli za kifaume, za kijeshi, za Maroc. Ha bursu zahe daula yahatru raniki. Wadja pvanu wo nde makadre wa handani, huka pvanu majeshi wa handani, wotsi wandru wakafanya formation. Sha maformateur wa handani wa kijeshi wadja pvanu, wo kampanyari na Azali. Nwananya. Pvunge ho kale wo ngwendo harumwa élection. Warudi watrentsi harumwa hindrini hama, hawa ye namna yo ya balbala na ukutuzi. Ketsulingana, ketsulingana mndru hama Swalihi Kampanyari mhuu wangu. Hulewa? Donc, nge lazimu haraka yadjirastabilize, hulewa? Yafanye za lazimu, yadunge ne daula, kakana udjo kana daula mbili na mingu, kena ukiri. Yo be kati djindru ngwendi, na pvo tsi Swalihi hayeshi. Kena ukiri daula Komori, kena nyungu mbili, daula yo ndzima, iraisi mdzima, hesa votewa, hahisa. Azali nde raisi wahe masiwa yanu. Yo mane, rapvondze rahundani. Voilà.